GMN Viewers, City Feature ba edisaun 49, ko'alia kona-ba uma abrigu bikiak ne'ebé hatuur iha bairru Kakaulidun, kapitál Dili. Tula mai, atu mai to'o iha fatin ne'e ne'e, mai ho kareta. Depois sai fali mós, dala ruma ho kareta, i uza mós motór, i helen be maun boot uza manaban. Kareta ne'e taksi tolu. Taksi tolu ne'e ida maka Señór Jorge Serrano ninian rasik, nia rasik maka lori tula maun mai. Ida fali Señór Henrique Belmiro, ida fali mak irmaun matebian Mateus. Nia mate 12 de novembro ne'e hela Becora ne'ebá, nia taksi tolu ne'e mak lori mai. Maun boot dehan hanesan ne'e: Imi bele arranja buka KTP ida ba ha'u ka lae, KTP. Ha'u dehan bele maun. Ha'u husu ba maun boot, ha'u dehan hanesan ne'e: Maun, ha'u tau naran saida? Nia dehan hanesan ne'e: Tau ha'u-nia naran iha KTP ne'e, José Leal Pires. Naran KTP ne'e istória foin maka agora ko'alia sai. Ami la naran ko'alia sai buat. Atu hatene di'ak liután, keta haluha asiste nafatin City Feature só iha GMN. Iha loron kuarta, tuku 6 ho balu oras Timor-Leste.